Ikao amba ye namna iyo, kapvatsi tabu. Ikao amba سبحان ربي الأعلى, kapvatsi tabu. Na umana be namna iyo, utsodjuwa, ya tsidjo tabwani ha saba la ha tsoruwa. Asha, tuhamba سبحان ربي الأعلى. Yo kaitimene, والله تعالى أعلم. Assalamu alaikum. Suala langu ndo ukana, mongoni mwa si mafundi, namba kana mdrumshe yafanya mezi 6, au nda mezi 7, au nda mezi 4, nda mezi 6. Idhan ndadjo fanya apvo katsi mrantsi, ama mathalan tsika Komori nda mi ne mdrumshe wangu, tsidja hunu, nganifanya maesha yangu, mezi 4, henda mezi 6. Hafanya dhambi yapvo, yapvo ngeli ndedje yumini. Halafu le suala langu nakandza niuzise. Epvanu mimi mdru ikao ntsina kartasi. Naruha Komori. Nambe mwana mdrumshe hangu kana tsihe maesha hangu nda mi nawe. Naruha apvo nadja hunu. Amtapalo hata nde ma situation nimdiriki. Est-ce que le dhambi lilo yapvo, parce que mi ndjaruha hasi ndo mrongozi ndo wadjisha de, ze ndrongo zangu nda mi naye. Le dhambi lilo yapvo ngamrwao tsena, hau kairi nimnikeze twalaka. Assalamu alaikum. Suala muhimu. Ya umada ya mabakani mafundi ya wikubidi mdjibu. Aparisiwa mkara. Naam. Wala harumwa le jawabu langu tsika upresi, tsika ukusudia mbawa haswa. Wakati kaunda ulona mdrumshe Komori. Ona mdrumshe Komori, baada ya baraka tushinda ya supporter, ulo hunu. He namna iyo, eka hatsaha ya uka umfungue uharaya, ngora wele dhambi. Naka kusudia, sho wakati kutsundurusu hakwe, ende tainga mfano zindji wadjau, izo muhimu, ngapvo wakati kaonga mdjuwa zo ndrongo, ya ukana ntsutimizi. Sha tsika ukusudia ukaya nde mdru ikao ngena mdrumshe Komori katsushinda ya supporter. Mutalibu. Hauka ila ne aswili, hamwe fikhi islami, namna yahamba, eka mdru halapviye mdrumshe wahe, ya uka tsina ulala mi nawe. Mwana usiunda we naye humlapviya. Wallah. Tsina ulala, tsina uhondana mi nawe. Baada ya pvala wafanyiha mezi 4 na ntsi hukume. Kama al-ila, kama fikhi. Ika wafanyiha mezi 4 na ntsi hukume. Bahi yapvo ye mdrumshe ola, ngena haki, yende yaone kadhwi, ya ukaya ye ndola yemenyewa. Wanazioni wamba ukaya mwana mdrumshe, yeka shindi usupporter ho djumwa mezi 4, watsina ukaya hondana nde mdrume hahe. Ngapvo mdrumshe, ngapvo mwanamshe, matsukirwa nayi. Mwanamshe, kaba mwanamshe yatsulolwa. Sha mdrumshe nde mdru ikao isa halolwa. Halafu ye namna ikao wanazioni wa kifikihi warambiyao, wamba ukaya mdrumshe yalolwa, yahondana ne mdrume hahe, eka mdrume hadja katsuhondana naye, hata wafanyishiha mezi 4, yo hambisa ila subira yahahe, yo hambisa upvunguza. Msongo subiri, basi twafanyaje, sha ho tabiha, yangu tabiho. Halafu ye mdru ikao nde yalapviye mdrumshe wahahe ndrongo hama nda zinu, ye udjo ufanya mashtaka oha kadhwi, kadhwi ye udjo ambia mdrume ukaya, redjei, wone wahondana nde mdrumshe wahaho, eka ba ntsu redjei, yo menye ndola la direct. Sha eka hakubali uka nguredjei, baada pvala kadhwi yo ulinde mdrumshe yadje mwambie uka c'est bon haredjei, hau kadjaredjei. Eka hadja wambie uka kapvatsi za changer, yo udjo mwambie uka rangu ndapvasa, henda ndjia mwa ida. Yo nde namna ziko ukaya. Haujibu ye suala ya ufundi, ukaya tsikandza nambe ukaya, yapvo le jawabu ndo ukaya, mdrumshe eka hatsaha ze twalaka, watsoshinda ya subiri, utabiho he namna iyo, na uhara uzitowa, yapvo ngodjo urawa, haina dhambi kaundro djoko djo pvahanu yapvo, ndrongo izo tsi ndizo, Mwenyezi Mungu hamba ukaya, ولا تزر وازرة وزر أخرى, kudjoko uraliya mdru dhambi la mdru, والله تعالى أعلم. Assalamu alaikum. Le suala hangu, abdul. Ewa. Assalamu alaikum. Kabinga bari nakandza nidjeze pvanu bo fundi ukana, usiku wa juzi parisa mahadisi. Ya uhusiana ndola, ndola na mdrumshe, ya uhusiana na mahari. Fumbo na parisa mabaya, wakubaya, wakutsoeleza hemba, maarifa Mwenyezi Mungu kawa hadianika. Hakuna, tsidjibu para dja, parisa pvanu dja pvanu, mkana ngaramba ukana فوق ذي علم عليم. Kwa mbizi ndo mdjizi. Itekeleze mahadisi, heli na waeleza, usinga uka waelewa, nga watsoelewa. Ye mahadisi nde namna inu, ukana uye mdrume, yalola mdrumshe, afu wadje watumu, parisa 4000 euros wazitama pvanu, ukana wabalosa Komori, wandafanye na hazi. Ola mdrume hawalala harenge mapesa harumia. Mathalan, ke mdrumshe hazidjua. Afu idja yende hata, la fin hatambia ola mdrumshe hamusana mapesa, mdrumshe hamwambia ukana, tsirumia ela mapesa. Mdrumshe hata bia roho yahe, sha hadaza, hasubiria. Wadja watimu nkodo ya pvili, she nde ukana, uluo ka watimu mendji, she mdrumshe, nde atsange mapesa mendji. Wadja timu mbapvi hanu. Na pvala wakati mdrume yakamlole mdrumshe, wafungana mahari, mathalan ya 2000 euros. Afu wadja nkodo ya pvili, wadja watuma, mdrumshe atsange mapesa mendji, watamba hanu, ola mdrume hamwambia ukana, renge mapesa yao, urumie, pvaka mimi tsirumia yaya. Halafu wadja hundria, wandjiana na umani wala wana. Wala rumia mapesa mdrumshe, wadja hundjiana na umani wala wana. Ola mdrume pvaka wasa wandjiana harumwa umani, wakati hambia ola mdrumshe kana, ola mapesa la nahambia urenge urumie, la ndi mahari yahaho. Halafu ndo maarifa nakaliyo, tsambia ukana, tsaweza ukana hiti pvaka yapvo, tsamba kana, eke mdrume hambia namna iyo kana, urenge mapesa yao, urumie pviyake harumia yala, pvaya yao tsi mahari, yao masurufu, hau imba hiri kau hahuba. Sha, eka hatekeleza maloni kana, renga pvaya yao mahari, yawe mahari ya kifia yawe. Halafu hanambia ukana, kadjanambia hana namna iyo, sha hanambia ukana, ndrenge nirumie, pvena rumia yala. Ngawaelewa, ngawatsuelewa. Afu tsi profite kana uradja pvanu, runde maelezo zaidi, ukana mdru namba, ndo nikana, mdru kwa hudjuma mdjizi, nga mdjizi, pvala pasi mafundi wa kamanda ni pvanu. Nishinde mweleze, wasa, washinde waelewe, makalima, inshallah. Tsiweza pvanu mwezi darasa zapvira ya ukaya, إذا جاء السؤال مجملا كان الجواب مفصلا. Ukaya, eka ye uzise suala, e suala laha yatwamba hata, bahwele jawabu ludjo na mstari mtiti. Eka ye suala, utofupvisa le suala, awele jawabu ludja détail. Ile namna wanazioni warambia. Idhan awele jawabu ngamdjo fupvisa. Harumwa ze muhimu. Harumwa ye suala ika ndo la hadja, harumwa tumo la mdrume na mdrumshe. Baanda pvala fanya tumo la handani, e mdzima harenge harumia, hali, ha ndzia ikao tsi ze ndzia wafikiana, wadja wafanya tumo la pvili, hambia we ikarenga ndrwa, wende warumie, hambie mdrumshe, e mdrumshe nde harumia, ndrumio za kidahoni, hau ndrumio n'importe ya ndrumio, baanda pvo waenshi wadja walawana, e mdrume ngwandzo yambie mdrumshe ukaya, apvala zila nahambia ukaya renge urumie, na una so wakinisha pvala kayo nde mahari, yao tsi mahari. Yayo, tsi mahari. Bayi kwa ikaya, kutsina harumwa tumo la hahende naye, ndo mshahara haho wewe, hulipvwa, hunikwa ze 2000 euros, baanda pvala, hudja hunike mdrumshe, mwambe ukaya hende afanye ndrongo hanyu, hende harumie, pvahe hende harumia, mdja mlawana, baanda wamba kaya, yale mahari, yale 2000 euros, la wallah, yao tsi nde mahari. Yayo, tsi nde mahari, hauka mahari, ngandzao ye mazahidi wahe ndola, washuhudiziwa, yaka inde ila mahari, yahe ndola inu. Ye mahari ngandzo utamuke uka inde mahari. Sha ika huwa pvasa ufanya hazi ungu mapesa hunika ya mdrumshe haho mapesa yarumie, izo ndjema ufanye mdrumshe. Eka humnika yao masurufu hunika ye mdrumshe. Sha eka uka ukusudia uka mahari, mwambie ukaya sika ile ya 2000 euros, ye mahari, utre mazahidi washuhudie mwe ze ndrongo izo. Eka ramba mahari, yapvo, ngandzo mazahidi, hauka ndola pvoka mazahidi, ne mazahidi wala ngwashuhudiao ye mahari, ngwashuhudiao ye mahari yatolwa ralinga, e yatolwa hauka yatolwa, e pvo tolwa nusu, hauka yatolwa nusu. Zo pia zidjo humkinishiha, sha kena ukiri nungu hama ndiyo, ya utoka mria rare, kuya kwe kuya kaze titi, ya djebe kamura kinisha yapvo, asha tsi nde namna iyo. Wakati djo ka mahari, ngandzo wambe ukaya inde la mahari, ye mazahidi wadjo washuhudiziwa ukaya inde la mahari hanikwa pia, he namna iyo. Eka wende hashtaki mahakama, e ngudjo kwamba inde. Ngudjo kwamba ke shahidi ndo, ya uka humnika mahari. Kutsina ushahidi. Eka mdrumshe haramba kakuyanika mahari. Idhan apvo udjifungisa ho mahakama, ngodjo fungwa hizo, wallahu ta'ala a'lam. Ewa, suala langu kwezi, ngamdjao harumwa o, ele tudjo la ho wandru washe, le wasina hunu wa, wazungu. La famtsa undjuwe, ele tudjo nalangalia mdrumshe, ntsona, haki naye. Ntsona shahawa shahe, hau ntsona taamvi yahe. Ye ndo ngalidjao sawa na tudjo, ndo tudja mdrumshe uko ngamina na tabaruku naye. Ndo djibiwa, ni mparise. Kangari, ngasi wakati wa tsumu, ngari pvena wakati no wandru wazali wanu watswaze nguo, sha mkati na ambi hao, kanu wandru washe, wama, yapvo, ngapvo. بسم الله الرحمن الرحيم. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukaya, النظر سهم مسهوم، النظر سهم مسهوم من سهام إبليس. فمن غيره أبدله الله قلبه، أبدله الله وجد حلاوة الإيمان في قلبه. أو كما قال. Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam hamba ukaya, ho mndru angaliya mwanamshe wa hule na mndru, mndru yadjibiwe, pvala harenge funvu, mengoni mwe mafunvu ya Ibilisa. Hona mwanamshe, hudjibiwa, pvala hurenge funvu la sahmu, la funvu. Kalima la sahmu lina sens mbili. Ngapvo sahmu la fumu, ngapvo sahmu la funvu. Baye hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngerambia ukaya ye mndru ikao nge yaona mwanamshe yadjibiwa, hwe mavazi mayi yahahe, wala ngudjo parisa mwanamshe hapvaya ndro ngudjibiwa he, hwe masha Allah, witsi djuri vumbu wao. Na ula mwangalio wa kiibilisa. Imana uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam uka ye mndru yaona mwanamshe yatombe haya, hau yadjibiwa haye, he namna iyo, ula harenge funvu mengoni mwe mafunvu ya Ibilisa. Ama yaona he namna ila yastaghfiru, yashela Mungu, bahi yo parisa ye ladha ye halawa umdjibo wahe imani. Ubanika wira nzori djibu harumwa nungu hamada inu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, ho mndru angaliya mwanamshe ngapvo namna mbili. Umwangalio wa mwando, no mwangalio wa pvili. Umwangalio wa mwando kutsina dhambi, owa pvili ngawe na dhambi. Owa mwando nda upvi, owa pvili nda upvi. Owa mwando nda unu ndo ukaya wewe mwanamshe upviro. Huono shiumbe shapvira. Kutsukaya mndru yapvira dja uwa mwona kapvatsi hata dhambi. Sha owa pvili mndru ahundrwe dhambi. Na ula mwangalio ukaya humkaze matso hata ngwandzo ungalie hata numéro yahe tricot yapvaya, hau yenka kwa ikaunu yaka. Wangali, na owa pvili uwo, na uka ngo mfilme, uwo ndo uka ngwandzishwa maasi ha Mnyezi Mungu. Waka fundi wa ki Arabie Saoudite. Hadisi yo tambilwa ho université. Fundi wa ulum al-hadith. Haka urambia yo. E fundi wola haroha Arabie Saoudite, haka ufanya, haka utembeya, handjia harimwa ntsi, ikao wanawashe wa upvanayi. Baada pvala hakantsi, ndaye na mnashioni wasaya ngwahadisiyo mahadisi. Baada pvala wapviri mwanamshe yapva mna mini-jupe pvala ngupviro pvala. E fundi wola, ngena mahadisi pvala, e mndru adjina ndo ne mahadisi nguhadisi. E fundi nguishiyo, she mwanamshe wayapvirao, e fundi wola hamkaze matso pvala, habwe hanyo hata, habwe matso pvala hata mfumu mwangalia. Hata ula wangwe hadisi, harangwa ka fundi katsi pvala. Halafu wakati ula, ula mzombe hadisi hata fundi katsi na haja naye. Msongo mnge mwanamshe ula mtungu mwangalia hata. Halafu ula wangwe mahadisi, hashanje mahadisi. Ngumwambie fundi ula kaya le Mnyezi Mungu. Yarentsi nongo hamana zila hamba nrentsi, baba nunga miharimo uwoni wa mwando. Au kamtu baba kanga uwoni wa mwando no wa pvili. Hamba nrentsi, baba nunga miharimo uwoni wa mwando. Yami. Idhan, kama ndio uwoni wa mwando sukaya. Yale mna fundi wa ya hamba. Ena fundi wa uwenji, hamba ni mna fundi wala ya. Ya Rabbi, ya shene. Uwoni wa ukaya, wele hata. Ila yo ketsina kama mwanamshe Islamu, hau si Islamu. Hoka uone mwanamshe umkaze umwangalie namna iyo, eka kuja toza fikira zaho pvala, ya mwa hamu ono wa pvili ngo ono maasi, wallahu ta'ala a'lam. Suala langu bo fundi. Ye suala yahe Fatiha. Yahe sijida sahau. Ya nadunga ye maamuma, nenda mlo hamidje. Est-ce que ola maamuma, unadwa ze Fatiha? Ye, natujane Fatiha, ngamdo ka, kama maamuma yesa hafungua, ngamdo ka dunjwe ni menji. Ye maamuma mdo ka dunjwe ndjena. Swala ya, ila ya nadwa ze Fatiha. Yes, amdo ka ujana sijida sahau. Yes, ke sahau ila la ya, hauda mdo hamidje nadwa ze Fatiha. Eka ndjeli wana ye suala ndo ukaya, eka ame suala ngayi ye suala ya zangu pvanu. Eka suala ndiyo, ndo ukaya wakati imamu yesa yare salamu, ngodjuho udjane raka ya saya. Kotimize raka, ngodjone sijida sahau baada ya utimizi. Ama eka ndawe wawe ngoswaliwa, wawe she, udja hudiwaza ye Fatiha. Wahihuriye ye salamu, ngodjuho tsena udjane raka ya saya, utimizi, ure sijida sahau, utimizi. Eka ukantsi harumwa tashahudi, kwesheleya kabla hudiwaza ye Fatiha, ngodjuha uhime, baada yapvo wandise Fatiha, utimize rukuu, utimize yontsi piya, hata tahiyatu, utimize baada udjane sijida sahau, utimizi, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Suala lahangu ndilo ka kwezi, mwahajuzi tsika Komori, ngamwanyasi yaka huna kana mdrumshe Ngazidja. Ye mdrumshe uwo, Mmahe ola akamwangalia namna utosha kahena, haina mwezi akamboshea riali 10 nde rasiya hahe, haina mwezi. Halafu, waishi maha shenda ya kamili. Sha weshilizana wakati afanya ndola ukaya ngami manga, engodjo stahamilia amba ngamdjo stahamilia ngami radhi. Tena sabu djo hudja. Emdrume ula akahenda Ngazidja haina mezi 15 akahenda. Sha haina mwezi akamboshea rasiyo ya riali 10, 100 euros. Hata usiku, ye mzade hadja kumbara mdru ula. Wandzo yadje mlole. Emdrume apviri hende, hende atula harumwa ibutala. Almwadi mdrume asubiria hata hatimize ntsu za hadja zahe hunu. Emdrumshe ampara amba pvatsi djo handza, relewane unirentsi, eza barindri. Atswani rantsi ba kadha, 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 kadha. Emdrume kadja kubalia mrantsi. Ne kutsoboche masurufu. Hata usiku emdrumshe, apara wandru waili ko mwandzani wahu, wahe ola mdrume. Hawaruma harumwa mdzima handani mwambo ka, enda mi mdrume wangu yanirentsi, yarenge mahari, no yanirentsi. Hada pare wa pvili kao, ye kuze wa ola mdrume. Hamba, ena be mwananyaho, yanifungu yanirentsi, yarenge mahari, yanirentsi. Be shu hatru ngwadjo hunu nde yapvo na mbe mahari, sha nirenge no yanirentsi. Wala wo waili wapveha zitelefoni, wambia ola mdrume. Bo mdrume kadja sha ndrongo. Ende hata mdrume afanya msafara nde Komori. Yende udahoni, haishi pvala, harumwa ze ntsu zahe, emdrumshe hadja mshtaki hakadha, kayo kadha kapvo. Washi Ngazidja, tayib, tsumbu, Ngazidja. Wende hula. Wenda hula, kadhi hende hausali suala, mwanamshe ola hadungu, zandrongo zila pia pia hazamba, kaza muudhisa. Yaka hunike masurufu yaho, hamba haka hunika wala, la, mi tsika mimi. Djamaa tsika tribunal iyo, tsika shahidi. Hamba haka hunike masurufu yangu, hena mwezi, haka hunika riali 10. Inu mashandara ya nloni. Nani zandrongo zangu pia kanifanyilia, rezo dahoni re famille. Wandza wafu hawadzihi. Sha ya, ntsu handza rensha pvaha. Kadhi hamba uka, eze ndrongo za bo mdrume kweli zo kweli hamba ka kweli tsika uzifanya, uzifanya hata na leo pvanu. Ba ilo pia tsiliwono, sha tsika tsimdjilia. Halafu, kadhi hamwamba ukaya, apvo nge ladhimu, mhundre tartibu, uretse mdrumshe woyi. Pvahe mdrume hamba ukaya, emdru mdrumshe wangu tsi ko mi ngamwandzo. Neze haki za ladhimu nimnika mumnikozo. Katsu manque. Upande haho kanga mbitsomwa mezi 15 ngetsidja, yori afikiana para kambiziwa, hamba nge radhi. Emdrume hara humrantsi. Kadhi, wadjuha tsamba la wenzao, entswa nane, kadhi handzi habaru hafusa hendo la ila. Haira emdrume pvahundru hasa pasha dja hunu, ebaru dja hunu. Hasomo, hahundru kaya, kadhi hatsindze ndo la ila. Sha wandru wakabala wahundru kaya, kadhi ambweseka djabitse mlango wa ladhimu, hairi, ikao ladhimu, ikeye, hause mdrumshe masuala ya ukaya, eba ne mdrume waho woyi ngo mrontsi, hadisi kao rambiwayo, yahundra na mtrume, na mdru ikao, mdru mzade kao haka na mdrume, namna iyo, kadjaka mwandza, hende, hata uyamba pvanu juzi bo fundi, emdru mzade namba mtrume, ke mdrume wangu ntsu mwandza, hapvo mdrume hadja, eza pvira pvo hindri, mtrume hamba, ebe nge kangu urontsi, ngodjo rejeze mahari yahahe. Halafu, rikandzi, kandza ndjuwe zaidi kwezi. Maelezo yalo pvo hari yapvo, rihundre maelezo zaidi. Ususwa leheli yapvira, eka kadhi haduwaza funvu yapvo, awe kaka djaduwaza hazibitsandro, awe kazifanya sharuza zaru nde maelezo, shele maudu, ya mdru djina tsena, assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Le suala libali ya mbawa zindji, harumwa fikihi. Ikao wakati kuna uruhusu nizipvire pia, hama nina mnankujibu suala. Sha ngamdjo pvire ya muktasar. Ndo ukaya huonesa ukaya mdrume hakumwangalia, masha Allah, hakumnika masurufu, hakumnika mapesa, masha Allah. Pia huzonesa. Sha ngapvo ndzima wasionesa. Ngapvo ndzima wasionesa. Nderezo. Nderezo. Na ndo ukaya ye mdrume, kadjaka ushinda yamnike haki yahe tena. Haya makenge manga. Niyo, yo udjo ukantosha, ya uka kadhi, ya tsabaze ndola. Yo udjo ukantosha, uke mdrumshe ya demande ndola itsabaziwa hiyo. Ni hadisi ya ukaya, wafikiana umwandoni, mwendo ola ya ukanga mnenshi manga, djau, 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 ngodjuweze hali za manga, oui. Sha ndo ukaya, wamdjo hafikiana, illa, ye sharti ikao, ngayi khalifu ye sharia sha Mungu. Ika mwafikiana he namna iyo, hakubaliana he namna iyo, oui. Sha eka hadja hata wadja usiku amba, ntsushinda na supporter, yo haki yahahe yakaya nikiwayo. Mwafikiana umwandoni hakubali. Umraria, haumradi nayi hata katsuna zembi zaho. Kapvatsi tabu. Sha eka hadja usiku ha déclarer, amba we msongo ndezi ze famille, yo haki yahahe. Hadja usiku ha déclarer katsunika masurufu, yo haki yahahe. Na pvala kabla pvala kudjaka humnika. Hakumnika nayi. Hawu hadja ha déclarer yo ka, pvanu we hata unlali yangu zo haudziro, ntsushinda supporter, yo haki yahahe. Idhani hizo kadhi yo udjo ufasiri ndola hizo. Udja hubiri ukaya ye mwanamshe harumwa izo ntsi piya yende hata amba ukaya ngodjo djuwa urenge mahari. Harumwa wangu. Harumwa namna iyo. Izo zema mwanamshe yandza afanye. Izo zema, ye mwanamshe yandza yafanye. Sha za baka ila ya ukaka tumlaliya, katumnika haki ya tandani, izo djo tosha yafanye plainte hosoni mwa kadhi, ndo remenyewa. Sha madama ya ukaya hadi habiriliya harumwa ndziya inu ya al-khulu', harumwa fikihi, uhula twalaka, yo ukiri. Sha wakati mwanamshe yako uhula twalaka, beka basi mwanamshe nde ulo dhwalimu. Ezi haki piya za mdrume nguzitekelezizwe mdrumshe piya. Sha mdrumshe katsuwandza. Hama ndiyo hadisi wa makati ivungwa pvanu. Mbo idju. Yadje wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ye mwanamshe yanambiya Mtrume ya ukaya, ye mdrumshe hangu Mtrume aibisha na mbano ngwaitsoka yontsi, ila ndo ukaya katsushinda yanidjibiza hama nde mdrume yanaka naye. Hadisi ka namna iyo, he tafsiri ya hadisi. Bon. Pvale Mtrume hamba ukaya, engodjo mredjeza ye jardin yahahe, hawe shamba shahe, hamba ngamdjo mredjeza. Baada pvala Mtrume hambia mdrume kakubali, hata baze ndola. Idhan ngamandzo nionese ya ukaya wakati ye mdrumshe wo ikao, ye haki ye tadani kadja kawiparisa. Kadjaziheza izo. Sha hadja pvanu hadja hamba ukaya ni ngamdjo hula ze twalaka, izo zema yandzo yafanya, bese ngwa, akaufanya ili yalipve mbapvi zile ikao ndo yafanyao. Sha mdje ngwele onayi. Hauka, uka mdrume yangaliye mdrumshe yo haki. Ika hamwela sa ero, ye mdrumshe hahe tsi hawara. Yapvo hata imahari yo haki. Ukayanikiwa. Sha ika itsodja ngurumia ujinga, watsodjuwa ye masala yanu ya kifikihi, hamba ukaya basa ngamiradhi. He namna ino tsoroha, ika ngwandzo uzifanye ndrongo za kihindri yapvo, tsofunya matso urenge. Ze ndrongo zizi. Sha ika uharaya, kadhi ho kaya menye yo haki ya menye, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ila suala, reka nuzise harumwa ze ndola. Wakati wa rwambiziwao, ngarwambizwao ha pauni. Sha wakati mwana mwafanya shughuli, ngotoa mapesa, ikawe pauni ketsi hari hapo, sha ngotoa mapesa alo mengi hari pauni. Yawe mahari ya timu, ayi, itosheleza, hau kayatosheleza. Assalamu alaikum. Ye suala iyo kayuziswa pvanu. Harimwa ze darasa zapvira. Ikayuzisiwa. Sha kayitsuziya, ukaya kati kandja idjibu. Apvo ngamkhalifu mlongozi wa Mwenyezi Mungu, ukaya, وأما السائل فلا تنهر. Utsizililiye, hau utsipvunguwe ya hutsa suala, huka kumdjibu. Tafsiri ya mwando. Tafsiri ya pvili, وأما السائل فلا تنهر, eka mmeza hume amba hindru, mbe. Hizo. Wonesa ile jawabu ya ukaya mahari, yo nde haina amba hindru ya valeur. Wafikiana ibaina hahe, baina haho, ne mdrumshe. Katama nde mdrumshe, ngudo nduza he mdrumshe, ye wali wa hahe. Haina amba hindru ya valeur. Mahari yao tsi mapesa bahi. Shamba shudjoka mahari. Inyama shudjoka mahari. Pauni yodjoka mahari. Nda haina amba hindru ya valeur. Tsitowa mfano harimwa ile jawabu lahangu, tsamba ka mvinyo, kayina ukiri, mvinyo ne thamani yahayo, kayina ukiri ke mahari. Zabari nde uka mvinyo, yo kayiwaziwa amba hindru ya valeur, harimwa sharia sha Mungu. Yo kayiwaziwa. Hizo, mahari, nda haina amba hindru ya valeur. Yapvo eka hudja pvasa ngololo mwanamshe, mkubaliana, ye baina haho ne wali wa hahe. Unosoni wa mazahibu, ya uke mahari yahe mwanamshe woyi, pauni, yapvo mahari, yo pauni. Sha eka zidja ndrongo za marengwe na ada, hudja ngozidisho pvanu ili wonese le tengwe, kapvatsi tabu zila zema na urengeza shughuli, sha yala tsi nde mahari, udjoka ule mwambula hiyo, wo Mungu dju. Wallahu ta'ala a'lam, hakuna suala la liyo. Na hunu ukaya, ye mbaba, ye mwanamme, ye msusuku, hata ukaya, mi ngami ne wali ndo kamshuhulize mwana hangu. Eba yo ukiri ngamhulizo mba hindru, le bebe ndo aja fanya biashara. Ngamhulizo mba hindru. Halafu ngoni bebe yo mndru, wewe ubulo, ngoni bebe yo mndru aja be biashara. Ndo wakati kamba le, ngami ne mwanamshe ngamumlozo. Mimi wali ndo, kale aswili mbaba nde ulozo. Sha ngamunikwa idhini ya kwa fundi, ndzo neze mwana hangu ha dzina la hangu. Sha leo, ilo ya dara ishi hunu, ya runduka o windji, Wo mndru mbaba ulo ne mwanamme, hamba ukaya ngamina wali na ntsodja mbize mwana hangu. Halafu yenge djo ukiri leo ngambuzo mba hindru, ngamhulizo, ubali mndru adja nifanyile biashara. Ele djawabu lahe le suala la mwiso watowa yenge djo ukiri, mbuzo mba hindru namna iyo nge djo ukiri. Sha harimwa upvahanu ikao ndo wandisa, ndo ukaya e wali, wandru wola, wo nde mbaba, wo mbaye, ni mwana mma hahe. Ndo wadjomba, ndo wanye mbaba hahe. Wo ndo mawaliwa, wandru wola, nge bidi wake yapvo. Eka kwawatsi, yapvo utsaha mndru wahe famiyi be kwaya hule, yake wali wahaho. Eka kapvatsi, enamna rambilwao harumwa Fiqhi al-Muyassar ya Sheikhuna al-Imam Tantawi, amba eka kapvatsi, we udjua urenga mndru Isilamu harumwa emajirani yake wali wahaho. Eka kwawatsi. Hizo, hama namna fundi pvanu yaonesa. Hamba ukaya asuli ya ndola ndo ukaya pvanu mbaba nde umbizo. Yo kweli. Ye umbizo, nde mbaba, hau nde mbaye, nde waliwa wahahe, nde wamba ukatsi uloza ye mwana hangu. Ha mahali fulani, pvahombe wamba katsi kubali, tsi loza. Sha pvo basi suala ngedjao yeza barindi ya ukaya hunu na Komori, tsi la hunu bahi. Ya mpaka wale watu wafundi hula, yadje pvala, ula yadje ya ukaya umbize mwana. Izo raha ndje katsi djibu suala iyo. Pvale namna ya mwambiyao, katsumwambiya ukaya nde wali. Katsumwambiya ukaya nde wali wahe mwanamshe. Sha ngumniko mba hindru yambwao wakala. Ngumniko mba hindru yambwao wakala. Na tawkilu fi zawaji yo kiri. Ngiyo kiri bo mbaba, uwakili mndru, bayi kwa ngawe yapvo. Hau kutsi yapvo, ya ukaya umbize mwana. Yo kiri. Sha ila ngedjao hayiri, ya ukaya leo, apvasa, ye fundi ngudjo ya umbiza. Pvanu hayina mndru, hena mndru mbaba, hau hena wali, ika ngudjo djuwa humbize mwana ngedjo kiri ya umbize. Umudjana mazahiri mayili ya. Sha, eka tsi ndo kade eka ngudjo djuwa humbiza ye mwana. Hauka ngapvo ndrongoo ikao, eka huzitamka, harimwa ye maumbizo, kudja zamba hama nde namna ziko hambwa, yapvo ndola kayitsi swahiha, harimwa ye madhhabi ya Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Eka hudja pvasa, reka ndawe wo mbaba hau, be uka nde fundi. Hudja hwambiya ye mdrumme ya ukaya ngamhumbizo ye mwana hangu Fatima. He sharia sha Mngu na mtrume, ha mahari zihwi djana. Pvahe ola hamba ukaya, ngamkubali holola ye mwana haho Fatima, he mahari zihwi djana, he sharia sha Mngu na mtrume. Yapvo maumbizo yakiri, kadjakiri. Djawabu, kadjakiri. Haukaya wo mtamko, enamna ye madhhabi ya Imam Shafi'i yahamba, ngandze lafdhu ike madhi. Wo mtamko, uke mtamko wa ndrongoo zapvira. Wambe ukaya nakahtuka, hau zawajtuka. Hata hamwe ziyo zaho wasila ho mwisizoni, nde namna zandzihwa. Ngandzo wandzihe, ngandzo wambe ukaya tsihumbiza. Yuka ngamhumbizo, tsihumbiza Fatima mwana wa fulani, he sharia sha Mngu na mtrume.